Salve família! Es manu ku un MC Pika dos Pika. Anti nu kumesa vídeo família, skreve na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Família, dja bu skreve, dja bu kumenta, dexa kel like, bu ntende? Sima bu sabe Pika dos Pika nunka ka ta decepciona. Sempri ta traze cenas bizarro família, kabulozu família, kabulozu. Bu ntende? Pika dos Pika é sem filtro, el ta fala kel ki el ta pensa, ta fala kel ki bu ta xinti. Até nton Dynamo sa ta fla ma el sa ta ben prosesa Tudu pesoas ki fala di kel asuntu li, manu, dja bu xinti medu, manu. Dja bu xinti medu. Pode ben prosesa-nu, manu. Abo ki un artista públiku, bu ten ki ta seta isu, manu. Bo é un artista públiku. Se na Brazil ki bu staba, xapa dja skentaba. Pamó na Kabu Verdi, kes bu fan sa ta proteje-u. Bu sa ta atxa ma bu é intokável. Bo ta é un kuza. No, nu ta fala verdadi. Nu kre verdadi pa ben atona. Se é verdadi, nu ta traze pizadu. Bu ntende un kuza? Li, ben ku umildadi. Si bu era, asumi. Se ka verdadi. Ok mano, você entende? Nu ka sa ben poba kontra paredi, nu ka sa ben fla ma bo é mau kantor, bo é bon kantor, mas si bu kometi bu vida un eru ten ki ta fladu, bo é un artista públiku, bu senas é públiku, bu ta ganha ku públiku, bu ta vive di públiku, nton bu públiku ten ki ta sabe kuzê ki ta pasa ku na bu karera. Nton nu sa ta fla, bu ntende un kuza? Si bu kre prosesa-nu, sta vontadi mano, ba ta prosesa mano. Você ntende un kuza? I, nton, kuza ki sta ta fladu asuntu di momentu, ma Mika Mendes dja kaba di risponde Dynamo, manu, damn, man! Bifi li sa ta fika interesanti, manu. Kuza sa ta frita manenti, pikanha, kuza sa ta bai ta ben manenti, família. Fika ligadu pamodi na kel angu li ten karosu. Família, nun asuntu ka ta surji du nada. Tudu kuza ten purkê, bu ntende? É kel ken ki sa ta ben inventa un sena atoa pa ben akuza Dynamo, bro. Bu ntende? Gaju dja ben dja refruta, dja fla ma pesoas sa ta labanta kalúnia na si nomi. Kalúnia na si nomi. Ma, pode ser ki kes sena li é granda marketing, bro. Granda marketing. Pode ser. Mas. Série li sa ta fika interesantimenti muito interesanti mano. Mika Mendes kaba di risponde gosi li mano é ka é verdadi brothers. Nton Arnold Sisi nu ta trabadja ku prova bro. Nu ta trabadja ku prova di senas ki sa ta kontise. Nu ka sa ta ben li sinsin pa nu ben fla sena. Oia li. Nu ka sta ben li pa nu ben fla senas ki ka veridikamenti bro. Li sin sin nu ta trabadja ku prova bro. Oia li. Nton Mika Mendes fla traison non é asidenti. Ken trai purki ker. Mano bro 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 bro. Mano li sin sin Mika Mendes sa ta fla ma broda trail bro. Ma broda trail bro. Broda trail pode ser te ki ka pa broda bro. Pode te ser ki ka pa el nha mano. Pô sen de dja sina alarme di si sin alarme alarme ki asina ma broda trail. Bu sa ntende ma traison é ka asidenti. Bu sa ntende ma ken trai purki ker. Bu sa ntende i mano di sin sin ta xinti ma broda trail bu sa ntende. Kapas ki sa ta xinti ma broda trail si kunfiansa mano. Pode ser tanbe ki el pô-si na nha opinion. Sinsin sa ta fla, Treta ki sta entri Mika Mendes ku Dynamo é entri es dos. Nton, kuzê ki sa ta pasa li Sinsin? Intende? Kantu ki el fla tudu li Sinsin, e nen ka fla tudu. El fla Primavera. Oi Primavera. Bu sa ntende? Ken ki ten múzika Primavera? É Dynamo. Boa ta rasusina kuza mo ki sa ta bai, rapaz sa ta da spoiler poku poku, pode te ser kel marketing ki djes trabadja, mas Dyn y Mika Mendes o Dynamo ka ta uza kel pretestu li o kel kontestu di senas li pa traduzi tudu en marketing, en venda, bu sa intendi? Na axa nka fla ku na mundu artistiku mundial rapaz ta juga suju memu, ta juga kil ki da rapaz ta juga memu. Tudu treta ma treta, tudu kuza dibaxu panu, rapaz ta traze memu, sa ntende? So ki nos kultura nu ka sta priparadu ku tantu kes nformason li ki ten stadu ta traze, senas ten stadu ta evolui. Nhos ta gosta di artista brazileru ta fladu, mas artista di Kabu Verdi di nhos é intokavel, di nhos dja é kes mume intokavel pa ka fala del, ok? Nton, i mi tanbe mi sta xinti traídu pa Dynamo. Si ki sta xinti si sin, ti ka e fla Primavera. Ki ten múzika Primavera é Dynamo. Sena sta kabulozu família. Sena sta kabulozu pa nhos odja ma sena sta ta ben poku poku. Poku poku. Nhos aguenta. Nhos aguenta família. Primera, bokadu é sigundu, bokadu é trisera. Dynamo, bu sta ta fla. Ma é tudu mintira. Mano, si sena li ben foi verdadi, mano, xapa ta skenta memu. Si foi mintira, nu ta fria xapa. Nu ta fria xapa. Nton, kel post di Mika Mendy li txoma memu txeu atenson, mano. Tudu algen sabe ma ki ten múzika Primavera. Me sinhora Dynamo, bu ata odja, bu sa ntende, bo txi ka odja li, Dynamo di sin ta fla me kalúnia famodi, me sa ser difamadu, me sa ser difamadu, bu sa ntende, ma so ki go, kel post li di Mika Mendes txoma-m txeu atenson, traison non é asidenti. É quem trai porque quer ponto de exclamação Oi primavera Mano, é kuza ki pa poi na bu menti pa bu pensa mano Ki ten múzika primavera kenha? É Dynamo mano I kuzas a kontise é ku Dynamo mano Nton nu sa ta spera más di Mika Mendes Kuzê ki Mika Mendes sa ta ben traze i kuzê ki sa ta ben ser faladu pamodi kel kuza li ta ben au públiku inda. Por ser ter ki manu ka kre ben fala pa bo ta involve se família ba ta i manu ka ta kre ben fala asi pamodi é un kuza ki ta toka memu la na fundu, é un kuza ki ta toka na ego di pesoas. Diamond dja xinti se ego firidu, dja xinti se karera ta bai pa ladu, nton e ta ben e ta ben fla ma e sta ben gasta tudu se dinheru ki e ten, tudu kel ki e pode pa e ben prosesa-nu. Manu, pode gasta mundus di fundu, pode gasta ti kel ki bu ten fika la na rua pa ben prosesa-nu. Ya, no no nada no ka tene, nada no ka tene. Nton, é isu manu, bu ten ki sabe aseita. Bo é un artista públiku, sénas dja kontise ku bo, bu ten ki sabe puzisiona ben puzisionadu, ok? Nton, é isu manu. Si kre manda mil ekipa ben, nu ten tanbe nu ten ekipa forti tanbe, dodu tanbe. Nton. Kel post di Mika Mendy li txoma ma kel bifi li é bifi ma bifi brazileru pikanha di primeru klasi. Nton ki sa ta surji li na redi sosial familia sena sa ta fika konplikadu sena sa ta fika kabulozu nu ata guarda prosimu post Mika Mendy dja ben rispondi Dynamo Mika Mendy dja ben rispondi Dynamo manu mi N kre xinti ke N kre obi kel storia li N kre kuze ki sa ta pasa mesmu realmenti pamodi Dynamo ben ku un altitudi Na kel kumunikadu ki el faze la, un atitudi ki N ka kurti, na nha opinion, bo pode ser ki bo kurti, pode ser ki el kurti, mas tudu ta rifleti kuza ki sta ta kontadu, ma Dynamo ku Mika Mendes foi grandi amigu, grandi amigu. Nton, é kel sena la, ma pode ser ki é so marketing ki sta involvidu, ki kria kel bola di nevi jiganti i kuza ki sta toma txeu proporson na redi sosial. Nton, N ta spera ma nhos ta fika par di kel asuntu li i txeu pesoas ki sta ta kritika Pum, ki sta ta kritika sénas, N ta spera ma nhos ta ben odja verdadi, ma mi ta ben odja verdadi, ma verdadi sénpri ta kaba pa parse, verdadi ta prevalese sénpri. Nton, Mika Mendes dja responde Daniel más un bês, Traison non é asidenti. Ken trai purki ker. Ken trai. Porque quer. Oi primavera. Ken ki ten múzika primavera? Ken ki ten múzika primavera? É ken ki ten múzika primavera? Ah, é o senhor Dynamo, Dynamo, Dynamo. Oi, oi, nu ta gosta des koza, nu ta gosta des koza. Nu ta gosta des koza, nu ta gosta des koza. Família, é nos trabadju, nu ta faze. Mano, bu ta fala di múzika, nu ta flala, ta ben polémika, nu ta fala, pur isu é nos trabadju. Nu ta pidi tanbe pa nhos ruspeta-nu nos trabadju, sa ntende? I nos artista, nhos ten ki ta prende sabe lida ku krítikas. Nhos ten ki pasa sabe lida ku sénas ki sa ta pasa nhos vólta. Nhos ta faze kuza, nhos ta atxa ma ka ta diskubridu. Nton, Mika Mendes dja ben rifruta Diamond. Dynamo ben ku si ben ku si sénas, Mika Mendes dja ben ku di sel. Nu kre sabe más asuntu, kuzê ki pasa rialmenti. Verdadi sénpri ta ser más grandi ki mintira. Se mintira, verdadi ta ben kubri mintira. Nton, nhos fika ligadu, Dynamo ku Mika Mendes bifi dja kumesa memu a sériu. Nton, sa ta ferve manenti. Já já nu ta tene-l tudu na mesa. Fui. Pika dos pika, nunka ka ta desepsiona. Skrebe na kanal, kumenta, konpartilha, dexa kel like. Kada vez ku stória, nu ta atualiza nhos, ok? Nu sa nu sa fika antenadu. Dynamo, aguarda por aí meu irmão. É nóis, nu sta djuntu Dynamo. Su kre prosesa, n sta vontadi, ma ka bu prosesa no nha mano, ya. Fui.